Salut, je suis là pour vous présenter une nouvelle recette et celle du sucre avec la petite cola qu'on appelle aussi l'Ombita Cola. Cette recette, c'est pour ceux qui veulent être vite guéris de la toux ou du rhume. Ça soigne ces deux mâles en même temps. Oui. Comment procéder? Pour ceux qui ont la toux ou le rhume, vous pouvez prendre un Bitacola et un morceau de sucre. Donc vous prenez un Bitacola, comme je l'ai dit, vous prenez un morceau de sucre. Vous associez ces deux ingrédients, vous la mettez dans la bouche, vous mâchez et vous avalez. Après quelques heures, vous aurez les effets et les résultats seront étonnants. Et les résultats seront étonnants comme je suis en train de vous expliquer. Oui, ces deux ingrédients agissent pour soigner la toux et le rhume si facilement. C'est ces deux ingrédients que je voulais vous présenter. Et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne pour plus de recettes. Et n'oubliez pas de partager mes vidéos pour que ça aide ceux qui en ont besoin. Merci.